Rimchaksoa sakantikon. Batanggipa sal somoio Meghalaya ba Garo Hills-o je a·sel ong·achim Muslim sakgittamko so·ote galgipani gimin dingtang dingtang NGO-rang Assam aro Meghalayani chanchianiko dakangaha. Ia chanchianio an·ching Garo Hills-ni manderang Assamchi re·angna kengni ong·gengipani gimin talatani dakamo. Iano an·ching Meghalayani ba Garo Hills-ni manderang maming kenani dongjawa inemingba bisong talatani on·aha. Da·o na·simang bisongni agangipa kattako niangna gita man·gen. Emang chinga da·al salni bako ia Dudnai IB-o AMSU-ni dilgiparang baksa aro dingtang dingtang Assamni NGOs aro unbaksana Meghalaya North Garo Hills-ni dingtang dingtang NGOs-ni dilgiparang baksa ia Dudnai IB-o meeting-ko ka·a. Ia meeting-ko ka·ani miksongani re·anggipa 16 tariko je Muslim sakgittam manderangko ia Rongjeng Police Station-ni under-o so·ote galachim aro so·e galachim. Iarangni bidingo chinga bilongen dukko man·a, dukko man·an baksana ia jerangan ia sakgittam Muslim manderangko so·otachim ia dos dakgipa, so·otgipa manderangko rim·na nanga ine chingni dabi. Aro unbaksana je so·ota man·gipa noktangna Meghalaya Assamni government-ni gita compensation-ko on·na nanga. Andake je so·otgipa ba dosi dakgipa manderangko rimenbani ta·rakkale law and order-ni gita sastiko on·na nanga ineming chinga Assamni GSU aro dingtang dingtang North Garo Hills-ni sokbagipa organization-ni dilgiparang baksa chinga dabianiko daka. Aro joljolan iano chinga AMSU-ni dilgiparang baksa da·alo name chanchigrikaniko dakaha. Aro ia Assam Meghalaya borders-o jerangan social media-ni gita viral ong·achim, jen kena nanganirang donga, Assamchi, Goalparachi, Krishnaio, Dudnaio, ia dakgipa message-rangko watahachim, social media-o viral ka·achim. Unigimin AMSU-ni dilgiparang, AMSU pairang, bisong namen da·alo an·chingna declare-ko ka·atenga, message-ko on·atenga je mamingba kena nangani dongjawa. Unigimin mikkangchin dakgipa kenani ba ong·gija message-rangko watpajachina sakanti A·chik dilgiparangko aro sakanti A·chik manderangko mol·mola, iakosan agana, mitela. Namaskar. Anga All Assam Minorities Student Union Goalpara District-ni President ong·a. Da·al chinga All Assam Minorities Student Union, AMSU, aro Garo Student Union and Meghalaya-ni NGOs-rang gimikan miliemung da·al Dudnai IB-o meeting gataha. Mija 16 April-o ong·gipa je mande sakgittamko so·otachim, uko chinga gimikan duk man·aha, aro ian dakgipa kam mikkangchi ong·jachina chinga aganataha. Indakemung Assam government, Meghalaya government aro Central Home Minister-na chinga mijalo protest ka·emung memorandum on·achim, je manderangan ia mandeko so·otachim, bisongko ta·rake arrest ka·china, aro je mandea siaha, bisongni family-na solina gita Assam government aro Meghalaya government bisongko compensation on·china, aro mikkangchi indakgipa obostarang ong·jachinani Meghalaya government, Assam government bisong manderangna protect on·na aro safety-na kam dakchina chinga demand ka·achim. Aro da·alo chinga gimik NGO miliemung same demand-kon Assam government, Meghalaya government ka·enga. Aro chinga nikenga mobile-o bang·a manderangan dingtang dingtang mansa message, wrong message-rangko on·atenga je Meghalayachi Assamni mande iangode namjoa ba Meghalayani garirangko Assamchi iangode sogen, iara kattarangde gimikan wrong message ong·a, iade wrong message on·atenga. Assamo indakgipa mamung situation dongja, Meghalayachiba mamung situation dongjani NGOs-rang aganenga. Unigimin anga pilak manderangna aganenga, Meghalayaniba, Assamniba, je mamung kenani dongja, aro indakeba kattarangko, wrong message-rangko on·abe, jean mande namgija kamko dakjok, bisong namgija mande ong·a, uako mamung jat aro dhorom dongja, gotike namgija mandeko government arrest ka·china, gimikan chinga da·al kumongemung, meeting kangemung, chinga iano decision ra·a, memorandum on·na, Meghalaya government-na memorandum chinga decision ra·a. Iakon aganenga, mitela. Aro chinga je tom·e chanchianiko dakengon, je re·anggipa 16 tariko an·chingni Damcherra Rongru Aldao a·sel obosta ong·a. Ua mande sakgittam Muslimrangko so·otgipani gimin, da·alo chanchianiko dakengon, je manderangan uno jak dongachim uko rim·emingna sasti on·pachina gita, an·chingni high authority-rangko, aro uandake police department-rangko, aro uandake right justice-ko on·china, an·chingni law and order-rangko ia somoini bako chinga demand ka·angenga. Uni gimin chinga jekon da·alo chingni brother Muslimrang jekon demand ka·enga, chingaba uko A·chikrang ong·genchim ong·oba, ba da·alo A·chik a·songon dakgipa a·sel obosta ong·ani gimin chingaba uarangna support ka·na gita kusi ong·bea. Support ka·a chingaba. Mitelbea. Ia video-ko iano nisogenchimode na·simang like aro share ka·atna gita man·gen. Indakemingba ian dingtangmancha an·chingna bilongen nambegipa kobor ong·amo. Maina Assam aro Meghalaya-de meli nangrime dongna gita nanga. An·ching Assam aro Meghalaya bobil ong·e donggenchim ong·ode, ian jatchika jat bobil ong·genchim ong·ode bilonge namgijani ong·amo. Ian bilonge namgipa kobor ong·a ine mingbani aganenga. Ian je manderangan dosiko dakachim iarangko sasti on·na nanga mo. Dake mingbani da·alde iarangsan ong·gen. Sakantikon mitela ia video-ko chikchike nisoanina.